Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Alkatiri, sente triste tanba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian la reprezenta sakrifísiu luta ezisténsia 50, proklamasaun unilaterál. Iha sesta-feira ne'e, atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, akompaña direta diskusaun no aprovasaun OJE tinan 2026 iha Parlamentu Nasionál. Tuir observasaun Timor Post iha terrenu, iha minutu ikus molok tama ba aprovasaun finál globál ba OJE tinan 2026, Alkatiri hakat ba Parlamentu Nasionál hodi akompaña direta no hafoin aprovasaun finál globál OJE tinan 2026, Alkatiri hamutuk ho deputadu sira husi bankada Fretilin hala'o konferénsia imprensa hodi espresa sentimentu triste, ao mesmo tempo halo klarifikasaun razaun Fretilin fó votus abstensaun ba OJE tinan 2026. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Ne'e mak ha'u mai ohin. Ha'u triste katak orsamentu ne'e la reprezenta didi'ak sakrifísiu tomak ke ita halo ona iha 50 anos. La reprezenta tanba ita 50 anos ita liu ona. 50 ne'e, 23, 24 ita halo depois da restauração da independência. Maibé orsamentu ne'e la mai ho relatóriu ida ke ita bele dehan iha susesu. I la mai mós ho perspetiva ida para dehan saida mak ita halo ba husi ne'e ba oin. Biar nune'e Fretilin fó nia votu abstensaun. Tanba saida? Tanba konfrontasaun nafatin tenke para. Abstensaun ne'e hanesan mensajen ida ba ukun-na'in sira, mensajen ida ba lideransa tomak, mensajen ida ba povu tomak. Katak se Fretilin hakarak fó rekoñesimentu ida ba ita-nia erói sira, mas ho onestidade, mas só rekoñesimentu ida ke di'ak liu atu konklui programa de libertação do povo. Ida-ne'e mak orsamentu ne'e la hatudu. Ita halo menus ona, la konsege hatudu saida mak ita halo ona ho susesu. Maibé la iha perspetiva para ba oin. Biar nune'e, Fretilin halo, deside la vota kontra, maibé fó votu abstensaun. I halo intervensaun ida esplika klaramente. Tanba ita haree jornada ida liu ona, vida barak fó ona ba jornada ida-ne'e ho kauza ida-ne'e. Hakarak ka lakohi, jornada foun hahú. I se ita hakarak define kada jornada 50 anos, entaun ita tenke iha perspetiva. 50 anos ita agora ba tinan 50 tan, ita hakarak saida ba ita-nia povu. Só ita só bele halo buat ida-ne'e bainhira ita iha programa polítika ida loloos ba liberta povu husi mukit oioin. I tenke iha programa para hatudu momoos katak ita iha, ita hatene atu implementa polítika ho planu ne'e ho programa ida ke bele konvense ita hotu. La iha. Ita haree de'it alternativa ba mina-rai, ita sei mehi nafatin ho mina-rai. Ita 23, 24 anos depois, ita la iha, ita ko'alia ba ekonomia diversifikada, ekonomia azúl, ekonomia verde, mas ita la hatene saida mak ida-ne'e. Tanba ita kontinua hanoin katak alternativa ba mina-rai, mina-rai. Ita dehan katak tusan ne'e bele sai baratu liu duké ita hasai osan husi mina-rai. Tebes duni. Bele sai baratu liu, bainhira ita-nia tusan ne'e bele dezenvolve kapasidade produtiva para ho kapasidade produtiva ne'e mak ita bá selu fali tusan. La'ós ho mina-rai fali mak ita hakarak selu tusan. Se ho mina-rai mak ita selu tusan, entaun sei sai karu liu duké uza osan mina-rai. La iha, ha'u la haree perspetiva ida ne'ebé dehan atu dezenvolve kapasidade produtiva, setór produtivu, atu dezenvolve setores primárius, atu kadeia de valores, la iha ne'e. Mas prontu, ita nafatin ko'alia hanesan ne'e, konfrontasaun demais. Konfrontasaun mak barak. Iha ulun país ne'e ha'u dehan duni. Para atu iha opozisaun konstrutiva, tenke iha interasaun de ideias. Se la iha interasaun de ideias, não pode haver oposição construtiva. Balu dehan opozisaun konstrutiva é votar a favor, não é isso. Opozisaun konstrutiva para kontribui, atu kontribui para atu hadi'a sasán. Balu hanoin katak sasán hotu sira halo mak di'ak, entaun la iha pensamentu inkluzivu da governasaun. Ha'u hatete, balu dehan, atu ko'alia ne'e dehan uluk Fretilin la halo hanesan ne'e. Hai. Entaun, imi bá liuliu bá halo peskiza, primeiru governu ne'e halo nusá, parlamentu funsiona halo nusá. Aleinde ne'e, Sekretáriu-Jerál Fretilin ne'e mós konsidera, iha debate OJE tinan 2026 ne'e, iha konfrontasaun demais, tanba la iha ideia interasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.